aming kamot at tumalapangan. Mga hagit sa kinabuhi way sibugan. Diskarte lang, diskarte lang. Ipanganak man tang pobre di parihas uban. Maulig unta tungod sa tong naagian. Diskarte lang, diskarte lang. Diskarte di sa ginag may basta ka na lang legal. Di taman mundog sa uban din na puapan illegal. Mulang pusratan buhon kinabuhi murag sugal. Sa pagkapot sa tundang mo ato ang dugo nagbugal. Desidido porsigido sa kapitos muling gawas. Bigado apan ganado pamilya nagsilbing alas. Nga mukayod matag adlaw suklan mga pagsulay. Sa pagsaliks ibabaw nga sa piligro ilikay. Nagpuyo patas payag dakong